Oke, balik lagi dengan Teknoskip di sini. Jadi hari ini kita bakal nge-review Razer Blade Widow Elite Mechanical Gaming Keyboard. Langsung aja kita unboxing dan review singkat untuk keyboard mechanical ini. So, yang pertama kita bakal melihat ada tulisan dan mungkin seperti biasa congratulations dari CEO-nya. Oke, kita pinggirkan dulu. Terus ada buku panduan Blade Widow Elite. Dan also stiker. Wah, jadi yang untuk kali ini stikernya beda. Biasanya ada dua yang seperti ini, tapi ini ada for gamers by gamers Razer, powered by Razer Chroma. Nah, ini semua warnanya bisa begini, keren sih. So, kita langsung aja menuju ke keyboardnya. Di sini ada tulisan "Welcome to the Code of Razer". Ini dapat kabelnya, wow. Jadi dapat jenis ini ada buat jack 3.5-nya. Di sini ada USB-nya, yang build pad. Terus di sini ada USB lagi. Lalu di sini ada untuk background race-nya. Bahannya sih enak, dari kulit itu. Terus ada logo Razer di sini. Empuk sih. Seperti belakang ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 karet ya. Oke, kita pinggirin dulu ya. Oke, so langsung aja kita buka keyboardnya. Oke, jadi di sini ada tombol volume. Di sini bisa kita mute. Di sini untuk next, forward. Di sini play pause. Untuk tombolnya sih green, ininya sih so far oke sih. Terus kita lihat detailnya. Di samping sini ada colokan USB dan jack headphone kalau kelihatan sini. Terus kita lihat di belakang, tulisan Blade Widow Elite. Ini juga bisa dinaikin. Ukurannya tinggi, ini ukurannya rendah. Stempelnya. Nah, mungkin cukup sekian reviewnya. Nanti kita coba nyalain gimana warna dan apa aja yang nyala. Oke, so ini kita udah coba nyalain dan so far sih semuanya kelihatan keren banget. Di sini logo Razer nyala, lampunya masih static karena kita belum setting untuk programnya. Terus kita coba pasangin restnya, hand restnya. Jadi di sini buat
tangan. Keren sih. Terus kalian juga bisa colokin USB di sini, colokin audio jack atau apa. Oke, mungkin sekian dulu video singkat unboxing dan review singkat dari kita. Dan kita masih punya beberapa produk lagi dari Razer. Kalau kalian suka video seperti ini, silahkan di like, di-share ke teman-teman kalian, dan di-subscribe tentunya. Jangan lupa turn on notification kalian, karena kita bakal update terus produk-produk terbaru dari kita, dan kalian pasti gak mau ketinggalan. Oke? See you on the next video. Bye-bye.